IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nakaawat ti Naruay a Pammadayaw ti LGU Paoay kang runaan na iti Office of the Municipal Registrar. Iti kalkalpaslay nga search for outstanding local civil registry office ket nagbalinda a regional qualifier ken nakaawat da kadagiti iti nagdudum mga awards sa akas iti natulnog award Most Responsive and Compliant LCRO, na ipapusuan a Panagserbi Award Most Citizen-Centric LCRO, natalged at impuyog Most Collaborative LCRO. Kuna ti LGU at iti Pammadayaw ket isu ti testamento iti saan ang magatadan ang commitment iti serbisyo publiko ang nanayon na panag-comply iti civil registration standards ken dedikasyon ang mga idanon di pudno ken umno a serbisyo kanag iti stakeholders ken partner agencies. Gapu iti daytoy ket napalos launa iti panagyaman ni Mayor Sheila Galano iti daytoy nagun-udda a Pammadayaw. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.